When you smile, the world smiles back. Introducing new Oral-B 3D White Brilliance toothpaste. It helps whiten the front, back and visible gaps between teeth for whiter teeth in 2 weeks. So, where are you getting off? Three stops back. New Oral-B 3D White Brilliance. Life opens up when you do. You see? No one can resist the perfect white smile. That's why Oral-B 3D White is always part of my beauty regime. Switch to Bord Gáis Energy for your electricity and get 2,000 Tesco Clubcard points absolutely free. And now you can also get Clubcard points every time you pay your energy bill. Unexpected item in bagging area. Points you can use for shopping, Clubcard deals, or even more money off your energy bills. Switch to us for electricity today and get 2,000 free Clubcard points. See bordgaisenergy.ie. The KFC Deluxe Boneless Box. Six mini fillets, popcorn chicken, fries, sides and a drink. Are we all happy? Yeah. Tá Harris ag iarraidh na Gardaí é a chosaint anocht ar Rásaí na Gaillimhe 2 ag a leathuair théis 10 ach anois díreach Tony McMahon ar Sé Mo Laoch. Thar a bheith compordach anseo, tá, ar bhealach tá sé cosúil le bheith amuigh faoin dtuath. Tá sé ciúin, ní féidir rud ar bith a chloisteáil anseo agus má sheinneann tú píosa ceoil anseo tá aoibhneas agus ciúnas ann agus tá na daoine an-lách mar a bhíonn siad sa tuaithe. Is in Inis a tógadh mé ins na caogadaí. Is ansin a chuaigh mé ar scoil agus is in Inis a chuala mé ceol traidisiúnta den chéad uair. Ní raibh aon snaidhm daingean agam riamh le Contae an Chláir mar ní rabhas sásta fás anuas ansin. Bhí rudaí an-deacair, ní raibh aon airgead sa teach. Ní raibh aon airgead agam do fiacha na scoile, Scoil na mBráithre Críostaí ansin, airgead dos na leabhair, bhí rudaí an-dona ar fad ó thaobh airgid. Ach nuair a tháinig Joe Cooley isteach sa teach ar dtús, d'athraigh an rud ar fad, cosúil le an ghrian a lasadh. Tá an seana-bhosca ag Joe Cooley a bhí ag an am agam anseo. Níl sé ag obair i gceart mar ba cheart dó bheith ag obair anois. Tá sé cailliúint air. Ach seinnfidh mé píosa beag chun gur féidir leat an fuaim a bhí aige ag an am sin. Táimid ag caint ar 1949, breis is 50 bliain ó shin. So, díreach chun an fuaim a bhaint as. Chuir mise aithne ar Tony McMahon saol duine ó shin, 45 bliana ó shin sa bhliain 1957 i gColáiste Phádraig i nDroim Conrach. Ag an am sin bhí sé ina fhear óg, glice, lúfar, rua agus leoga rógánta chomh maith ag an am. Ach chuir a chuid ceoil draíocht orm, chuir sé faoi gheasa mé ag an am sin agus tá sé á dhéanamh sin go fóill. Bhíos i gColáiste Phádraig i Droim Conrach agus an chéad lá saor a bhí agam chuaigh mé síos go Sráid Capel agus bhuail mé le John Kelly. Bhí tionchar an-mhór ag John mar. Mar ba thaoiseach ceoil é, bhí sé thar a bheith láidir an chaint a bhí aige agus an treoir a thug sé do gach ceoltóir a chuaigh isteach sa tsiopa sin. Áit bheag, tá sé ann fós, an The Horseshoe, Capel Street. Rinn seisean laochra as daoine áirithe mar gur mheas sé gur, ar bhealach gur, bhuel measaimse gur mheas sé gur ionchollú a bhí iontu de, de cheol a bhí fíor agus gur shantaigh seisean fírinne i gcónaí in sa cheol agus gur chóir do dhaoine sin a chluinstin. Agus bhí sé ina sheaimpín ar. ar cheoltóirí áirithe. Bhí sé ina sheaimpín ar cheol Michael Russell, John Kelly agus go leor daoine mar sin. Bhí meas chomh mór san agam ar Mhichael Russell go raibh mé i gcónaí ag caint, ag caint faoi. Mar ní hamháin go raibh an-chuid sean-amhráin agus seana-cheol ag Michael ach bhí stíl a cheap daoine a bhí an-shimplí aige ach bhí sé an-chasta ar bhealach eile. Ní fhéadfadh aon duine aithris a dhéanamh ar Michael riamh. Fear ana-shuimiúil a bhí ann freisin agus bhí an ceol agus an corp agus na lámha agus an siúl a bhí aige agus an tslí cainte, bealach cainte a bhí aige, na focail, bhí gach rud ag déanamh an rud céanna. An rud a dúirt Séamus Ennis liom, an chéad rud, smaoinigh ar na focail, foghlaim na focail, go háirithe an chéad véarsa, smaoinigh ar na focail agus luigh isteach ar spiorad an amhráin agus spiorad na bhfocal. Agus thug sé treoir dhom, thosnaigh sé mé ar ar an gceol sin agus bhíos ansin lá i ndiaidh lae ag foghlaim uaidh, Greenwich Village. Bhíos leis ar feadh 3 seachtaine nó mar sin agus bhaineas an-sult ar fad as. Tá mo chroíse go tráth lag is i lár mo chuid saothair. Tagann lántacht im chléibhse cé nár mhéin liom é rá. An díbirt i ndán dom ó bhanbhean na bhFéireann. Is is fánach mo shaolsa 's is déireach mo chás. Is caoin liom an tráth úd na grá-ghil na n-éistinn. Thugas a grá seart níos géille dod chaithris ceathaireach Nár fhill na n-árann do b'fhearr liom go n-fheacainn. I láthair mo ghaolta 's mo bhuachaillín ban. Chéad uair riamh a chonaic mé Tony McMahon bhí mé ar mheánscoil i mBéal Feirste agus chuaigh mé ag ceolchoirm in Scoil na mBráthar ar Bhóthar an Ghleanna agus bhí an fear seo ag bualadh ceoil ann, Tony McMahon as Contae an Chláir. Ní raibh a ainm cluinste agam roimhe sin. Agus shuigh sé ar chathaoir amuigh i lár an urláir agus tharraing sé an bocsa seo amach agus shílfeá go raibh na heasna ag dul a bhriseadh ar an mhéid a bhí sé ag tarraingt orthu. Agus chas sé The Wounded Hussar agus tá sé istigh ionam ó shin. Bhí mise ag dul ó thuaidh ós na seachtóidí chun bheith ag seinm ansin agus cheap mé go raibh tart éigin, go raibh ceol agamsa ba cheart dom a thabhairt dos na daoine sin a bhí faoi, a bhí faoi bhrú mar a déarfá. Agus cheapas go raibh sé tábhachtach an rud a bhí agam, an rud ceolmhar a bhí agam a roinnt ar bhealach lenár mhuintir ó thuaidh. Ach bhí mé ag obair san am chéanna leis an, mar déarfá, le ceoltóirí Protastúnacha mar Joe Holmes agus an dream sin mar bhí mé ag obair in RTÉ, bhí clár darb ainm The Long Note agam agus an chéad OB a dhein mé riamh is i Port Leenone a dhein mé agus bhí an dream go léir Protastúnach ansin, dtuigeann tú. Rinne sé a lán concerts ar son na címí, ar son na címí sa Tuaisceart. Bhí sé a dhéanamh ceann mór i Sráid O'Connell fá choinne na daoine Africa Theas. Bhí ardán mór le a lán polaiteoirí ann, bhí Páirtí na Lucht Oibre, bhí Fianna Fáil ann, ach an chuid níos mó de na páirtí eile. Ach ní raibh Sinn Féin ar an ardán má bhí muid ag an t-am sin. Bhí on the pale, mar a deirtear, le Section 31 agus rudaí eile mar sin agus bhí bhí siad ag caint faoi Africa Theas agus bhí Tony a dhéanamh ceoil agus rinne sé óráid gairid mar dúirt sé bhuel beidh muid a dhéanamh ceol anseo agus ag caint faoi Africa Theas, bhuel ba mhaith liom ceol a dhéanamh fá choinne na daoine, muintir na dTuaisceart. Agus bhí, bhí, bhí giota beag trioblóid ansin leis na páirtí eile mar dúirt sé sin is, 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 is ceoltóir galánta é agus is, is, is poblachtánach go han-láidir é fosta. That's fine. Bhí fhios agamsa go raibh an-chuid ceoltóirí in áiteanna iargúlda sa tuath agus i mBleá Cliath nach raibh cloiste ag aon duine ar bith. And I said, I'm going to put that right if I get a job in RTÉ. So chuaigh mé isteach in RTÉ, thosaigh mé clár darb ainm The Long Note agus sin díreach an bealach oibre a bhí acu. The man who was in the back seat, he was brought out front. Agus na daoine a bhí ó thús, cosúil leis na Chieftains, daoine mar sin, ní rabhadar riamh ar an long note. Shoulders are frozen. Oh, but you're an explosion. Your name isn't real, but I don't care for sand and lighting the fuse. My results in a bang, but a bango. I bet that you look good on the dance floor. I don't know if you're looking for romance or I don't know what you're looking for. I said I bet that you look Séasúr úrnua RaboDirect Pro12, Rugbaí Beo, ag tosaí ar an chéad lá de Mheán Fómhair ar TG4. Think spa-like anti-aging treatments aren't for every day? Think again. We replace the products at an exclusive spa secretly with our own. 9 out of 10 women agreed they had a luxurious spa-like feel. But which age-defying brand was it? Olay Regenerist. Firmer-looking skin and a spa-like feel. Every day. And now, Olay's best-selling age-defying moisturiser is also available without the scent. New Regenerist 3-point treatment cream. Fragrance-free. They're all going in the same direction, but in very different ways. And we give all of them our driest, best-fitting nappy. Pampers ActiFit with three-way fit. Not only with up to 12 hours of dryness, they adapt at the waist, legs and bottom. For all the freedom to move their way in Pampers Best Nappy. It's time to play. Cleaner Close, episode 36. Coach! We're a man down and we need you to come out of retirement now. I don't know. It's been a long time. Besides, I won't win anything wearing these. Don't worry, Daz tackles tough dirt in just one wash. One wash? The white dove flies again. The whites are dazzling, but is the dive? Find out with Daz. Rud an-tábhachtach maidir le Tony, ní amháin gur aithin sé agus go raibh cumas aige ar súil a chaitheamh thar ghualainn siar agus féachaint ar a thraidisiún féinig, ach bhí sé ábalta an teicneolaíocht nua a úsáid chun pictiúr, más maith leat, a ghlacadh de sin, idir pictiúr cluaise nó pictiúr súl. Agus de dheasca a chuid oibre agus a chuid saothair, is duine an-chúramach é. Deineann sé jab fónta i gcónaí. Agus de dheascaibh an tuiscint a bhí aige agus an cúram sin, tá lear mór scannáin agus cláracha raidió, cuimhin leat féinig an Long Note agus na cláracha sin go léir a bhí ar raidió agus ar theilifís aige. D'aithin sé na daoine luachmhara ó thaobh ceoil de, thug sé iad agus ghlac sé samhail dóibh atá anois dos na glúnta le teacht ar fáil dóibhsan anois agus murach san, murach Tony ní fheicim aon duine eile a bheadh tar éis é a dhéanamh, a bheadh chomh cúramach le roghnú na ndaoine. D'aithin sé an cheol agus an draíocht agus chuir sé, chuir sé i dtreo iad a bheith ann don ghlúin atá le teacht. Ba mhaith leis an tseanghlúin a mhóradh i gcónaí. Ní raibh sé gafa le daoine óga a raibh bua iontach an cheoil acu. Bhí sé ag iarraidh dhul isteach sa cheol trí shúile an tseandream agus thug sé tosaíocht dóibh i gcónaí sna cláracha sin agus bhí sin fíorthábhachtach. So ar an ábhar sin déarfainn ó thaobh an taifead, raidió agus teilifíse ó lár na seachtóidí amach, ní raibh aon duine a bhí chomh tábhachtach leis, ní raibh aon duine a raibh an oiread sin tionchar aige ar an dá mheán ar oibrigh sé iontu ná Tony. Arís eile, Réabhlóid, an clár a rinne sé le Barney McKenna a dhul ar fud na hEorpa. Níor tugadh faoina leithéid roimhe. Agus ó shin, níl fhios agam cén fáth. Agus d'fhág sé, bhí oiread sin daoine faoina thionchar, bhí a anáil le feiceáil ar an oiread sin gnéithe de. den cheol. Istigh in RTÉ chomh maith le gach áit eile. Sé'n t-aidhm a bhí agamsa leis an Long Note ná an lucht éisteachta a leathnú amach don cheol Gaelach agus do cheol folk mar a déarfá, agus ag an am chéanna an lucht éisteachta a dhíriú isteach ar ar an gceol ar bhealach ar bhealach cad déarfá an lucht éisteachta a chur ag éisteacht go cliste leis an gceol mar bhí bhí daoine ag an am oh that's great music and and everything ach ní raibh aon eolas mór acu ar an gceol agus ní raibh aon cumas éisteachta acu. So an rud a bhí i gceist agam ná daoine a chur ag éisteacht go mion ionas go bhféadfadh siad labhairt faoin gceol, rud amháin a chur i gcomparáid le rud eile, cuir i gcás, agus éisteacht leis na mionrudaí a bhí sa cheol gan, gan fiú amháin, gan bheith tógtha le clap your hands agus stamp your feet. I mean, Tony isn't just a player of music. He thinks philosophically about music. He thinks deeply about the role of music in, in, in the life of a people. And I think that debate between him and between him and others, you know, is a great debate and he's engaging very profoundly with him. And I think that's a necessary debate. And I hope that Tony and others will continue that debate, like, um, because the music of Ireland could get lost. It mightn't get stolen, but it could get lost somewhere in the modern world. And the fact that Tony's in there in that debate is wonderful. Tá meath áirithe ag teacht ar an gceol uirlise ach tá ceoltóirí óga faoi láthair na huaire atá ins na fichidí go bhfuil ardchumas ceoil. Anois ní ní hamháin go bhfuil na méaracha acu, go bhfuil go bhfuil an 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 musical dexterity acu mar déarfá, is féidir le leis na daoine seo smaoineamh ar an gceol, cur síos ar an gceol, is féidir leo comhrá a dhéanamh leis an gceol inmheánach agus leis an stair agus le lenár sinsir féin atá laistiar den cheol. Mar ceann des na deacrachtaí móra in Éirinn faoi láthair na huaire le le ós rud é go bhfuil an-chuid airgead ag an tír is go bhfuilimid ag dul ar aghaidh mar sin de, tá dearúd á dhéanamh ag muintir na hÉireann ar ár sinsir. We are forgetting our ancestors. Bhí m'athairse inniúil ar mileoidean a sheinnt agus bhí rud beag agam féin den ach dh'aithneoinnse ceol m'athar, fear a bhí simplí agus dh'aithneoinnse sin i gceol Tony McMahon mar bhí an rince céanna agus an spórt céanna istigh ann i slí éigint. Sin an chúis go raibh sé chomh cortha, déarfaimid, mar gheall ar daoine a bheith ag athrú ón traidisiún, daoine atá ag teacht agus a rá. Ní féidir leat an ceol Gaelach a chur chun cinn gan a bheith, má bhíonn sé ag fás, beidh sé ag athrú. Nó sin saghas, tá bunús bréige leis sin. Duine éigin a chuir ceist den tsaghas san orm oíche amháin go raibh mé ag caint, dúirt mise, ar dh'athraigh an lon dubh nó an smólach riamh, an t-amhrán a bhíonn acu, agus tá siad ann le milliún bliain. Agus tá an gnó céanna ar siúl ag an bport. Bhuail mé leis i dtús báire nuair a fuair mé cuireadh teacht go Bleá Cliath agus páirt a ghlacadh ar an Pure Drop ansan na blianta ó shoin agus bhí mé neirbhíseach ceart ag teacht ach nuair a chuir mé aithne ansan ar Tony chuir sé ar mo shuaimhneas mé agus just, you know, fear iontach is ea é chun tacú leis an aos óg, bíodh go bhfuil an-thuiscint aige ar an seana-cheol a bhíodh ag na seana-cheoltóirí móra. Bhí deacracht agam i gcónaí mar cheoltóir. Bhí sórt náire orm bheith ag ceol ó bhí mé an-óg mar bhí brú orm mar dhuine óg agus ní raibh meas ar bith ar cheol Gaelach in Inis, Contae an Chláir nuair a bhí mise ag fás anuas agus mar dúirt James Joyce, an rud a fhoghlaimíonn tú roimh aois 8, bíonn sé leat. níos déanaí i do shaol. Tá sé liom i gcónaí, bíonn eagla ormsa riamh ceol a sheinm, náire orm agus tá sé deacair é sin a mhíniú do dhuine. Tá mé ag caint leatsa anois go macánta faoi sin. Is aon rud atá nádúrtha agus atá álainn, cuir i gcás duine a thógann amach uirlis ceoil agus a sheinneann píosa ceoil do dhuine eile a bhaineann sult agus taitneamh as, athraíonn sé an ceann laistigh. Píosa ceoil álainn. Tá rud éigin eile, ardaíonn sé dorchadas an tsaoil. Cosúil le bláth, cuir i gcás, má fhaigheann tú boladh bhláth nó má thugann tú póg do dhuine éigin, tuigeann tú, na rudaí seo, táid go léir, is rudaí a thagann ón spéir agus ón samhlaíocht agus má tá Dia ann, níl fhios agam an bhfuil, agus aon rud atá nádúrtha, tá sé go hálainn. dar liomsa. Agus sin an ceol Gaelach, tá rud ársa álainn ag baint leis. Tabharfaidh muid cuairt ar Sabhána na hAfraice ar domhan an dúlra théis cúpla fógra beag. Two things I need before the race, music and the confidence to win. It's about getting my head in the right place, seeing every stroke, every turn. It's not just the flakes we wash out.